ឆ្នៃខុសទេឆ្នៃម្ទេសបែបនេះញ៉ាំជក់មាត់ណាស់ជីធម្មជាតិ PN បង្កើតពីធម្មជាតិដើម្បីរក្សាធម្មជាតិបាទទាំងអស់គ្នាខ្ញុំមែនទែនធ្លាប់តែឃើញគ្នាយើងឆ្នៃម្ទេសបាទទៅជាម្ទេសឆាអញ្ចឹងណាឆ្នៃម្ទេសទៅជាទឹកម្ទេសឆ្នៃម្ទេសយកទៅកិនទៅជាម្សៅបាទនិយាយរួមគឺឆ្នៃម្ទេសដើម្បីយកទៅញ៉ាំជាមួយនឹងអាហារឬក៏ឆ្នៃម្ទេសដើម្បីទុកម្ទេសដូចម្ទេសក្រៀមអីចឹងទុកទៅវាបានយូរហើយគេយកម្ទេសក្រៀមយកអីយកទៅចំអិននៅក្នុងម្ហូបអញ្ចឹងណាជាទូទៅឃើញគ្នាយើងឆ្នៃអញ្ចឹងប៉ុន្តែនេះជាលើកទី1ហើយដែលខ្ញុំបានឃើញបាទអ្នកនៅស្រុកថៃគឺគាត់ឆ្នៃម្ទេសនេះគឺសម្រាប់ញ៉ាំលេងហ្មងញ៉ាំមួយគ្រឿងខ្លែមអីចឹងណាញ៉ាំលេងមានរួមញ៉ាំតែម្ទេសសុទ្ធហ្មងញ៉ាំតែម្ទេសសុទ្ធហើយអាចញ៉ាំបានហើយខ្ញុំតសើរមែនទែនគឺញ៉ាំទៅឆ្ងាញ់ខ្ញុំញ៉ាំទៅជក់មាត់មែនទែនបាទខ្ញុំសង្កេតថាវីដេអូមួយនេះជាវីដេអូដែលនាំអាចអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅឆ្នៃម្ទេសដែលយើងអាចញ៉ាំម្ទេសបែបលក្ខណៈញ៉ាំលេងបានញ៉ាំតែម្ទេសសុទ្ធតែម្ដងហើយញ៉ាំអត់ក្លន់ទេរៀងហលតិចតិចប៉ុន្តែញ៉ាំទៅឆ្ងាញ់ឈ្ងុយបាទហើយនៅក្នុងដំណើរទស្សនកិច្ចទៅថៃហ្នឹងបានបងប្រុសម្នាក់បាទគឺបងយុនសុផាតគាត់ជាស្ថាបនិកជីធម្មជាតិហុយយុនហ្នឹងបានដំណើរទស្សនកិច្ចអមទៅមួយគ្នាដោយសារគាត់ចេះថៃហ៎អញ្ចឹងទៅគាត់ជួយបកតាក់ទងមួយនឹងភាសាថៃតាក់ទងមួយនឹងកលែងកាយឆ្នៃមួយចំនួនរួមទាំងកលែងម្ទេសដែរបាទអញ្ចឹងតោះគ្នានោះនេះស្ដាប់ខ្ញុំបានសួរបងសុផាតតាល់ដែលគាត់បកចេញមកពីអ៊ំស្រីម្នាក់ដែលជាអ្នកកាយឆ្នៃម្ទេសធ្វើជាគ្រឿងខ្លែមនេះអញ្ចឹងបងម្ទេសនេះម្ទេសនេះម្ទេសក្រៀមណាម្ទេសក្រៀមណានេះជាម្ទេសក្រៀមប៉ុន្តែគាត់ធ្វើលក្ខណៈមិញហ្នឹងខ្ញុំយកមកញ៉ាំនេះលក្ខណៈដូចជាញ៉ាំលេងអញ្ចឹងបាទនេះបានกินយ៉ាងไงกินกับข้าวคือกินกินเล่นกินกับเบียร์ก็ได้กินกับอะไรได้กินได้ทุกอย่างนะคะอันนี้กินกับคุกข้าวได้กินพี่เฉินคือจะคลายใส่คลายจมูกบ่าใส่คลายอืมไอ้กับเบียร์กินกับกาแฟก็ได้ញ៉ាំนี่ลักษณะคลายครับบ่ซั่นอยู่แน่จ๊ะๆนี่คือញ៉ាំอยู่มื้อตักแต่อยู่มื้อไอ้จังโอ้จ๊ะๆញ៉ាំมะเทศอึ้งจังฉรบ้านได้ฉงายโอเคตามชนตามชนบทก็กันញ៉ាំมาคือนี่คือสําหรับញ៉ាំជាមួយនឹងពាក់ប៉ុណ្ណឹងតែអ្នកចាស់បាទបងសួរអ៊ំស្រីគាត់ញ៉ាំដែររាល់ថ្ងៃគាត់ញ៉ាំមะเทศតែគាត់ឆ្ងាយនេះដែរពីខានហ្នឹងខានទុកវាន់ហ្នឹងទូនខានទុកវាន់គាត់ប្រសាររាល់ថ្ងៃមកអើតនេះអាចារ្យមហាឡៃអូគាត់នេះចេញពីមហាវិទ្យាល័យដែលគេស្រាវជ្រាវហើយស្រាវជ្រាវហើយបាទអធិប្បាយឲ្យយាយណ້ອຍចាក់ឲ្យដឹកគិតហីมันมีสารตั้งเองด้วยไว้ได้เคยบ้านสราวชื่อมาถ้ามะเทศได้ที่ย่ำย่ำมะเทศตึ้วิ่งช่วยกาเฟมหาฤกษ์บ้านเวียนมันตึ้วปะปอดอกกระเปียอย่างนี้อดอดปะปอดอกกระเปียคนใดคือช่วยดอกมหาฤกษ์กาเฟก็มีมหาฤกษ์ได้ย่ำคนใดระบบขับถ่ายด้วยจะเป็นยังแบบปอนបាត់ដៃបាត់ជើងស្រួលទៀតបាទប៉ុន្តែដល់ពេលធ្វើនេះទៅវារៀងចេញមកវារៀងឆ្ងុយតើគាត់ដាក់អីគេដែរខ្ញុំទៅប្រាប់ថាខ្ញុំអធិប្បាយបន្តិចមានសារមិនមានប្រយោជន៍ទុកយ៉ាងបាទមានភ្នៀវកំពុងសួរនៅខាងនោះបាទតោះគ្នាកំពុងមើលនេះខ្ញុំកំពុងនៅស្តង់មួយនេះបាទអ៊ំស្រីម្នាក់នេះគឺគាត់កែច្នៃច្រើនណាស់ប៉ុន្តែខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ជាងគេអានេះគាត់ថាគាត់ឆ្នៃម្ទេសយកមកញ៉ាំលេងណាបាទធម្មតាម្ទេសគេញ៉ាំនៅក្នុងម្ហូបអាហារប៉ុន្តែម្ទេសនេះគឺញ៉ាំលេងហើយខ្ញុំទៅម្បានគាត់ឲ្យសាកមួយហ្នឹងនិយាយរួមញ៉ាំទៅឆ្ងាញ់អញ្ចឹងអានេះគឺជាគំនិតមួយទៀតនៅក្នុងការកែឆ្នៃម្ទេសនេះយើងដែលដាំម្ទេសច្រើនហើយអត់សូវមានទីផ្សារទេអាចមើលអានេះគឺជាគំរូស្រាប់បាទអាចនេះគឺជាគំរូមួយនៅក្នុងការកែឆ្នៃម្ទេសតើពេលយើងនេះទៅបាទម្ទេសវាអត់ចោលនៅក្នុងទីផ្សារទេហើយកែវហ្នឹងគឺមានទឹកម្ទេសអីផ្សេងផ្សេងបន្ថែមប៉ុន្តែញ៉ាំទៅជាប់ចិត្តវារៀងឈ្ងុយឈ្ងុយប៉ុន្តែហល់គួរសមដែរប៉ុន្តែអ៊ំស្រីគាត់ថាញ៉ាំទៅវា
nâng ấy tam ca sai chiều nơi mà hai chiều lấy một tê ai chui cận thôi hai nị phây chủng người mà hà rít và chân ngành đi cơ chia robot mây muối để ra màu thấy đi ở sơ đại ban nhâm mà tê bài nị tế mà nhưng cơ ta đi quật thơ lẹo khả nạ đôi một bồn nhấn á và vấn đáy chung ngối quật miền đặng anh ấy chung ngối để ra đi nực hàng khăn lòng nâng khơi cọp là ngò cọp ấy đấy nhỉ và có đặt mùi khô là ngô ấy bật thay em tập về chân thấy và khi nhà dân đại màu thấy ai nó nên mời đi tới hay về khi chưa bật lật tập hồ mùi mùi tránh mau pin mà tê cứ chưa vậy là dân đắng mà đây chỉ từ tới dân đang làm mà tê cứ giống như sau này tôi chìm mà sáng là tin nốt sau này tôi chìm mà sáng xem xem yeah but this is our sausage. So, you can try it. Okay. They got me in sạch quạt. Got thơ sạch quạt. Mày kèo nâng anh ấy cứ chìm mà tê chai môi chùm nguồn bạn. Bà chân tuần học này bạn mời tôi lại nè. Xong ra chết thơ vi đai ớt nè sọc khám ái. Bà chân bị chạy tới tuần học này thà dưới rùm mà tế cứ dương ách miên ọc cả nâng cả đam đô nơi sọc mai dương cho rôn dương miên đầy đầm bầy đam mà tế cho rôn hay ôm sợi kháng lớn của cột bẹp thà mà tế cứ vi chui tạo đo sọc phiếp cho rôn á bản chui tạo đo ca cắt bàn thoi hai nhìn phây tạo tôn mùi nâng cho mùi mà hà ri ấy xem xê nhấn hay tỏ này ách sao chìa bà thà em tới bì ạ thạ bà giọt mà tế ní bàn tay dàng ná vi cứ chìa phần này mùi này mà hộp hà chỉ bị xe đôi mà hộp nơi thay dẫn cái nhằm hờ cho đó nè và hãy nhóm bê khá nhằm hờ đó đôi dưỡng bạch stra tỏ nhiệt đôi chung ổn vì khá nhằm hỏi về dễ đúng với thức ả rộm dưỡng với hiện hiện sọ thala dưỡng môn đó đã xa mình tế ha và hãy ca cây chân này bài này cứ chia vậy đại khi dưỡng thời tình nôm thì phơ đàm bây đọc sài bà nhà hà hướng dưỡng đàm tế hỏi ọt tìm xa đã mai ở tiệm xa để ra hết ấy cứ dưỡng ở mom như thế này và chân video mới ní nâng chui nè tặng ở như thế này hay có con bong sập hạt đấy bạn chui bỏ phải mấy những con bản thân bong sập hạt có chia sẻ phần đầu chi hồi vốn có cứ chia nè chấm niên khang cả sĩ cam mở rộp đây và quạt bàn từ sắc xa nơi về Thái hay ta mới dạ ca nghe quạt nơi chi hồi vốn nâng ở chiến đọc cho nam nâng cứ quạt bàn cho chú mùi nâng ca đam đọc cho nam bạn quạt phật là chi thoa mà chi đó là không nắng chi đài của bụng trên một kế cứ dương miền chi phi ẩn nhớ á hay chi đầy miệt mồi tiện bạn gì hào mồi tiện hoặc quạt nắng hay có bụng đầy lụa nơi tu tàng vật tế hay chẳng quạt cho tới cái lạnh đam đầu tròn chẳng quạt chi nhẹ chùm đi cả sĩ cam mà rút bạn khi lực thực chất tầng học này chụp mồi bao nhiêu ha cả sĩ cam hồ sĩ bạn dễ luôn cứ quạt bắt đầu sầm khăn cứ chui nhẹ có bụng hồ sĩ kháng cả sĩ cam ao từ mục quạt chui chưa cầm nứt rồi có bị chạy cái tay ấy môi chùm nuôn chân tỏ ni ai châu ta không thấy qua tới bà thầy dùn sập hát hay tẹo tông ta quạt cho bạn nhưng bạn xong quạt hơi ấy quạt bà quạt quạt miền tất chất hay quạt nâng chùm nải pê làm bầy chui đợi từ chân lời nó màu với quạt tâm mê xích màu phép nó không có rụp tha lời nâng cả cái chân này đông là sọc máy miền sông không hay là sao quạt tới cung nè nơi sọc máy thơm mấy ơi quạt ai tới bật lật cái đông cái chân này phải thực chạy đông ấy chẳng á bản chân tẹt tôn mùi mà tên này ấy và thái toàn thì ai tẹt tôn mùi quạt bán tam đàn quạt tới bạn hãy bật sân bài chia mà chạy cả thế bạn ai bưng bẹ quạt hay bạn toàn thì ai chui quạt tro quạt đại chia bật lật phong lòng sọc bài chia thôi mình chia PN phật phò nông sốc ai chui quan tro quạt bên tới bạt chắc cả rồi bọn này tao gọi ai yêu chi thom chi tụi bọc mai dương bạt dương chui khi tụi bên trong máu ni hơi cứ chụp lấy đại thưa ai cả sĩ cam nơi sốc mai dương khăng bởi dương nơi tại pra phật phò nông châu tế hay dương ăn nông ni chui khi tụi bên trong máu tế nu về luôn cứ ca áp phi vật rồi bọc bờ tây dương còn nơi miền còn bờ đại mình chẳng bạt nông ni chui hay khi ta sao ta chết quạt bạt quạt chậm nải về chào na đảm bảo chui tới đó cả sĩ có hay năng mình chặt chặt cả mùi chùm núa nữa cùng chụp mùi bảy hà bảy trái cái tê ấy mùi chùm núa năng bạt tầng cao su tàu lồng mi
Svai chẳng tí, ôi, quạt cho thầy cháu nó hay quạt miền nhạc chùm niên, hay quạt cho thầy hóng, lời nâng quạt bà cao tình nhạc thần ông chì mùi nhạc nơi thầy cháu nó chẳng bà chạy cái tế mùi dùm nuốt ái, xin nào xong bị thầy màu bán đàm bây chùi khi nha dường nơi sọc mai chẳng ai tạ tôn chì mùi nâng quạt to cho, à quân cháu nó.